Саах сыбаан саҕалаабытым 12-биттэн да 13-биттэн да быалааҕа. Бастаан кирдээх биэдэрэн аҥаарынан бөөлүүн тоҥмут буочкаҕыттан уу баһан ылан хотоҥҥор тиийэҕин. Иккиһинэн хотоҥҥо түүн устата сүөлэрин саахтаабыттарын баалынайга таһааран хотонун ойоҕоһугар аҕалаан. Хотонун иннигэр сытар саахтар эмиэ хомуйталыыгын. Хаһыҥ кэннэ тоҥмут бытахайаахтара кыайан сыбаммат буолаллар уонна кыстык хаарын кэннэ хаамаргар сүөһүлэргэ да бэйэбэр мэһэйдииллэрэ. Онтон саах сыбыр күдьэххин биэдэрэҕэр аччатан баран баалынайгар баар сааҕы кыралаан ыла-ыла технично сыбаан саҕалыыгын. Бастаан сыыһа сыбыыр буолан сирэйгэ арайаххар саах көтөн кэлэр буолара. Онтон син үһүс күҥҥүттэн саҕалаан таба саах сыбырга үөрэнэн бараҕын. Онтон биир нэдиэлэнэн саах сыбырга профессионал буолаҕын. Тоҕо диэтэр саах сыбаабыттара мин убайдарым, мин аҕам, мин эһэм, мин хос эһэм, мин хос-хос эһэм, ол курдук салҕыы. Ону өбүгэлэрим ааспыттарын мин эмиэ ааһа сылдьабын диэн өйтөн үөрэрин, тоҕо диэтэр ситими билэҕин. Бачча тымныы кыһыннаах халлаан утары биллэн туран үс хос саах наада. Үс төгүл эргийэн ситинньи ый бүтүүтэ түмүктүүрүм. Онто ол үрдүнэн хотонум иһигэр халыҥ хаар кырыы истиэнэттэн тахсар буоллаҕына, саахпын төрдүстээн эргитэрим хотонум тула эргийэ сылдьан. Халыҥ хаарынаан тимир саах баалынайбын соһо сылдьан. Аны сүөһүлэрин истэрэ ыалдьан, саахтара барыларын киэн убаҕас буоларыгар соруйан бэҕэһээҥҥи хойуутун өйдөөн хаалларар идэлэммитим. Баалынай аҥаарайын хойууну ууран сытырарым, тоҕо ардахха былдьаммыт оту иһэтэхтэринэ сүөһүлэрин бары кэриэтэ истэрэ ыалдьара. Биир импортка наадыйбакка, чахчы ньыгыл айылҕабытыгар баары таба туһанан биһиги сахалар тымныыны кыайбыппыт. Тымныыны кыайан, сүөһүлэрбитин этэҥҥэ кыстыгы туоратын биһиги омук тыыннаах кэллибит. Онтон тас дойдуттан кэлэр сэпкэ тэбиргэлгэ наадыйбакка эрэ олорор, бэйэн бэйэҕин иитинэн олоҕун оҥостор омук, дьоллоох омук. Онтон оннук омук салҕыы экспортка үлэлиир кыахтаах. Тоҕо диэтэр бу дьылҕабыт, бу саха.